Ilaqittagut tamarmik juullimi pilluaritsi, nunaqqatigullu tamatta juullimi pilluaritsi. Aamma. Bye bye, aamma. Hej mor og far. Glædelig jul. Og hej al min familie, der er i Danmark. Glædelig jul. Jeg vil gerne sende en julehilsen til alle vores gode venner og familie, og ikke mindst til min søn Martin i Sukkertoppen og vores ekstra datter i Thule, Nuka. Glædelig jul alle sammen. Hej. Glædelig jul. Glædelig jul og godt nytår og det hele. Malik, vi håber, du hygger dig uden os. Jeg savner dig, mor. Ja. Bye bye. Farvel. Qatanngutitta Nanortalimmi tamarmik juullimi pilluaqquassi. Hej, Paamiormeeqqatikka, ilaquttakka kammalaatikka sinerissamiit juullimi tamassi pilluaritsi, ukioqqaassaminnut taama isertuarisi. Asasagut, ilaquttagut, Danmarkimiittut, inuulluaqqorusuppagut, Attakkut, Ajakkut, Angakkut, Illortaakkut, Aanaakkut, Aatakkut, ilaquttagullu tamarmik Kalaallit Nunaanniittut juullisiorluarnissassinnik kissaappatsigit, juullisiorluarisi asavatsigit. Bye bye. Bye bye. Hej. Aviaja, Thomas, Annikalu meeqqagut Nuummiittut, ilaquttagut Ilulissaniittut, Nuummiittullu, Upernavimmiillu uummaat, kikkut tamarmik juullimi pilluaqquagut. Hi Mom, Kaylee, Devin, Kenny, Chucky and Desmond. Merry Christmas in Denmark. I miss you. I love you. Bye bye. Hej, ilaquttakka tamassi juullimi ukiortaasami pilluarit, tamanguasi asavassi. Qujan, qujan. Ilaquttakka Sisimiuniittut Nuummiittut juullimi pilluaritsi, ajunngikkisi. Ikinngutigut ilaquttagut tamarmik nunatsinniittut juullimi pilluaqquagut, og en særlig hilsen til Nukaaraq uumannaq. Asavatsigit. Juullimi pilluaritsi. Juullimi pilluaritsi. Asavassi. Ukiortaamut isertuarisi. Bye bye. Bye bye. Juullimi ukiortaassamillu isertuaritsi sulisukukka ilaquttat. Aamma. Kammalaatit. Kammalaatit. Og resten af Grønland. Tassa. Bye. Ilaquttat tamarmik Kujataani qeqqani avannaani juullimi pilluaritsi. Okay. Hvad var det, du skulle sige? Glædelig jul til Aputi og Qanatuk. Var det det, du ville sige? Ej, torrak. Ilaquttannguujugut, ikinngutigut, tamaavissi, juullimi pilluaritsi. Kan du sige god jul? God jul! Erninnguaq nukappiannguaq Qaqortumiit Kuimonsinni ilaquttakkalu Jørgen Kuimonsinni Aggustalunnilu aamminnerinngitsumik juullimi pilluaritsi, ukiortaamilu iserluaritsi, sinerissamilu ilisarisimasat ilaquttallu. Tamassi ajunngikkisi. Ja. Ilaquttagut ikinngutigut nalunngisarpassuagut nunatsinni juullimi pilluaritsi. Kasiisarmiut, Upernavimmiut ilaquttagut. Aasiammiut, Nuummiut. Juullisersuarisi. Qeqertarsuarmiut aamma sumiut sumiorpassuit. Bye. Qatannguterpannguakka Maniitsumiittut Nuummiittullu ilaqutaalu tamaasa juullisiorluarnissaannik kissaappagut. Ukiumullu nutaassamut iserluarisi. Ilaquttagut nalunngisagullu tamaasa, juullimi ukiortaassamillu iserluaritsi. Juullisiorluakutsoorniarisi, ataata Thor Christoffersen Sisimiuninngaanniit pilluaqquakkit juullimi ukiortaassamullu iserluarina, soralussakkalu Aasianniittut juullimi pilluakutsoorutsi asavassi. Bye. Nikkilaakkit. Nikkilaakkit. Nikkilaakkit tamassi juullimi pilluaritsi. Juullisiorluarisi. Qaanaami ilaquttagut juullimi pilluaritsi. Anaanaga Upernavimmut Karen Geisler juullimi ukiortaamilu pilluarit, taavalu Qaqortumi Nielsinakkut juullimi ukiortaamilu pilluaritsi. Ilaquttakka Upernavimmiittut tamarmik juullimi ukiortaamilu pilluaritsi. Angajoqqaakka Ilulissaniittut, aggaakkukku Nanortalimmiittullu, ilaquttakkalu Sisimiuniittut, ukiortaami isorluarisi, juullimi pilluaritsi, qanortoq nuannisarluarisi, uummatitsinniittuassaasi ilissi tamassi. Muara Sisimiuniittoq, nukannguara Maniitsumiittoq, panigalu Niaqornaarsumiittoq erngutannguakkalu. Ukiumi nutaamut isorluassamarisi juullisiorluakutsoorisilu asavassi ajunnginniarisilu. Qujan. Ilaquttakka tamassi Kalaallit Nunaanniittut Danmarkimiittullu juullimi pilluaritsi ukiortaassamillu iserluarisi. Bye bye. Asavassi. Ilaquttakka kammalaatillu tamannguassi. Juullimi pilluaritsi. Ukiumullu nutaamut iserluarisi. Ilaquttagut Sisimiormiullu tamaasa juullimi pilluaqquit. Pilluarit. Pilluaritsi. Ukiortaamullu iserluarisi. Ittoqqortoormiuninngaanniit ilaquttakka anaanaga, aanaga, aalaanga, qalanngulikka pilluaritsi. Glædelig jul, Martin. Og min søster, angajoraaq Maniitsumiittoq juullimi ukiumullu nutaamut pilluaqquat, ajaaraalu Sisimiuniittoq. Qatanngutigiit Narsamiittut Antonsennikkut, ilaqutannguakkut tamaasa juullimi ukiortaassamik tamassi pilluaqqugaarpassi. Lille nukarlersarput 50-iliinissannut najorvikkaluaqaakit, kisianni najorsinnaanngilakkit, arnakkunninngaanniit angutanninngaanniillu tamassi pilluaritsi. Ajunngikkisilu. Qujanaq. Bye. Bye. Angajoqqaagut, qatanngutigut ilaquttagut juullimi pilluaritsi. Bye. Eqqaamaneqaasi. Aluu, Ikassammiut, qanoq ippisi? Tamassi maqaasivarpugut, asavakkisi, juullimi pilluaritsi. Ja. Aluu. Qatanngutigiit. Qatanngutikka nunatsinniittut, qatanngutikkalu Brønderslevimiittut meeraalu erngutaallu tamaasa juullimi pilluaritsi. Ukiumut nutaamut iserluarisi. Bye bye. Uanga aamma qatanngutikka ilaquttakka nunatsinniittut tamaasa juullimi pilluaqquakka, ukiortaamut iserluarnissassinnik kissaallusi. Juullisiorluarisi. Et, to, tre, nu. Aluu, Uummannaq, juullimi pilluaritsi. Jeg vil gerne sende en julehilsen til min farmor og farfar og mine storebrødre Erik og Pillo. Glædelig jul. Glædelig jul. En, to, tre. Aluu, Anna, Atte, juullimi pilluaritsi. Bye bye. Hej, Ivar, morfar og Coco. Glædelig jul og godt nytår. Bye. Asasannguakka, angajoqqaakka, qatanngutikka, juullimi pilluassamaarusi, ukiortaamullu iserluarlusi. Asavassi qamuuna najugaqarpassi. Hej, Adat, lillebror Ivalu. Vi ses om 2 uger. Anna, Ittu, Anassu. Jeg vil gerne sende en hilsen til Dora og Flemming og Mia og Christoph i Nuuk og til Najaaraq, Allan, Nukatsiaq og Ivalu i Qaqortoq. Juullimi pilluaritsi. Hej. Ilaquttakka nunaqqatikkalu Paamiuniit tamassi juullimi pilluaritsi, eqqaamaqaassi. Hej hej. Ilaquttat ikinngutit juullimi pilluaritsi. Angajoqqaakka, paniga angajulleq, juullimi tamassi pilluaritsi, ukiumullu nutaamut iserluarisi. Ataataga ilaquttakka tamarmik juullimi pilluaritsi. Hej, ajunngilagut. Ilaquttagut kammalaatigullu tamassi juullimi pilluaritsi, ukiortaassamullu iserluarisi. Juullimi pilluaritsi Kalaallit Nunaanniittusi tamassi ilaquttagullu, ilaquttakkalu sineriammi nalunarsarpassuakkalu. Juullimi pilluaritsi, ukiortaassamut iserluarisi. Qujan. Anaanakkut qatanngutikkalu tamaasa erneralu juullimi ukiortaassamilu pilluaritsi. Bye bye. Anaanaga qatanngutikkalu ilaquttakkalu tamaasa juullimi pilluaqquasi. Ajunngikkisi. Ja, selvfølgelig. Juullimi pilluaritsi. Neriuppunga ukiumut nutaamut iserluassimaartusi. Kan I have godt nytår. Asasagut ilaquttagut ilisarisimasagut, nunatsinniittut tamassi juullimi ukiortaassamilu pilluaritsi. Haluu. Ilaqutatsinni haluurusuppugut Rosbachik Didriksenikkullu taavalu Jakobsenip. Aamma aappama Larsenip angajoqqaavanut haluurusuppugut. Juullisiorluarisi. Hej Arne. Glædelig jul. Og Lisbeth og Alicia. Juullimi pilluaritsi. Glædelig jul. Alle sammen. Hej, hej. Asasakka ilaquttakka kammalaatikka nalunngisakkalu. Juullimi pilluaritsi, juullisiorluarnissassinnillu kissaallusi. Ukiumullu nutaamut iserluarnissassinnik kissaallusi. Asasagut ikinngutigut ilaquttagut nalunngisagullu juullimi pilluaritsi, ukiumullu nutaamut iserluarisi. Juullimi pilluaritsi. Ilaquttat ikinngutillu juullimi ukiortaassamik tamassi pilluaritsi. Eqqaamanaqaasi juullimi tamassi ukiortaassamik iserluarnissassinnut kissaapparsi. Bye. Bye. Hej Angaju, Jens Jakob, Sandra. Juullimi pilluarisi. Decembarip atorluarisiuk, maqaasivatsigit, asavassi. Bye bye. Hej Kirsten og Alfred. Jeg vil bare ønske jer rigtig glædelig jul. Glæder mig til, at vi skal være sammen. Rigtig glædelig jul, Angaju og Tyt og Manu og Kuka. Og mor og Alfred selvfølgelig. Glædelig jul! Glædelig jul, alle sammen. Ilaquttagut Kalaallit Nunaanni tamassi juullimi pilluaritsi ukiortaamillu. Bye. Hej familie på Grønland. Glædelig jul og godt nytår. Glædelig jul. Hej, hej. Ilaquttat Qaarsormiut nunaqqatikka tamassi juullimi pilluaritsi. Ilaquttakka, angajoqqaakka, Tasiusarmi juullimi pilluaqquvikka. Hej, ilaquttat, kammalaatit, juullimi ukiortaamik pilluaqquarlugit, ajunngikkisi. Ja. Juullimi tamassi pilluaritsi ukiortaassamilu iserluarisi. Juullimi pilluaritsi, ajunngitsunnguugisilu. Bye. Juullimi pilluaritsi tamassi ilaquttakka Nuummiittut, Sisimiuniittut, Kalaallit Nunaat ukiorluarluta aamma juullimi pilluaritsi tamassi. Ukiortaamillu iserluaritsi tamassi. Ajunnginnerisi. Ilaquttakka ikinngutit ilisarisimasat tamarmik. Juullimi ukiortaassamik pilluaritsi. Juullisiorniarluaritsi. Hej. Qatanngutikka Narsamiittut, Paamiunilu, Nuummilu. Tamassi juullimi pilluaritsi, ukiortaassamillu iserluarisilu, qujanarlu. Bye, asuatsi. Nuummiit qatanngutiga Gerda Petersen Uialu, Narsamilu qatanngutikka Antonsenit, juullimi ukiortaassamik tamassi pilluaqqaaritsi. Nukarlersarpullu 50-ilinissanni pilluaqqaaritsi, asavassi tamassi. Bye. Hej. Hej, anaana, ataata, alle mine lillebrødre og min familie og venner, hele verden rundt om i verden. Jeg ønsker jer rigtig glædelig jul og godt nytår. Jeg elsker jer rigtig meget. Jeg savner jer rigtig meget. Juullimi ukiortaassamilu ilaquttagut tamaasa Kalaallit Nunaanni inuulluaqquagut, kammalaatigullu. Sisimiormiullu, Paamermiullu Kalaallit Nunaat tamakkerlugu. Ilisarisimasagut tamaasa juullimi ukiortaassamik pilluaqquagut. Iserluarnissaanullu kissaallugit. Bye. Rigtig glædelig jul til alle vore venner i Qaqortoq og hele Grønland. Juullimi pilluaritsi. Juullimi pilluaritsi tamassi, Kuka, Avilu, Liamilu, Linulu. Ullorsiorluarisi. Og glædelig jul til familien i Aasiaat, og til venner i Ilulissat, kollegaer og børn på Salliaq. Glædelig jul, juullimi pilluaritsi. Hej venner i Gribæk. Jeg vil gerne sige glædelig jul og godt nytår. Og jeg glæder mig til, når jeg kommer hen til, at jeg skal holde en konfirmation. Papa, hej, hej. Hej. Takuss. Takuss. Iku. Tamassi juullimi pilluaritsi.